Hello, mga madi! Kay patron man yana ha Barangay Tatabunan, salit lumupad an amon bug-os nga team pakadto ha Barangay Tatabunan. Kasiring ko ngani nga diri ako makapamatron hini dinhi nga lugar, kay nasiring ako yana nga bug-os nga Mayo, diri la ak anay mamamatron hin iba-iba nga lugar, iguhuyo ko la anay, kay waray ako igbaralos. Jesus, kay mga turbador man ini nga akon mga kamadihan, asya adto nadara gihap ako hini nga grupo. Hini nga time, baga ako an naririma-dima, kay baga burbuyag kami, mga madi, 17 kami ka persona, usa ka motor. Baga kami usa ka barangay, kay ngatanan kami taga-Tulak. Maupay na la, didi kami una nga sumangko kanda Kapitan Navarrete. Asya pon hiya it barangay captain dinhi ha Barangay Tatabunan. Ay, buotan gihapon hi Kap, kay ginpakaon kami dayon. Hiya pa gud an nag-asistar ha amon. Nahipausa ako hini nga serbidora, kay baga bunyog man ini namon. Baga pamilyar it iya nawong. Baga kamalaksi man, na-hired hiya dayon. Saro sakto pa gud ini nga pangurason, kay baga mga alas 11 pa la ini hin udto. Ta kay siyempre kami, waray talaga kami manmahaw, kay patron it imo kakadtuan, di siyempre diri ka mamamahaw para baga pulpak ba. Dara intawon an akon pagkakaraon hini nga humba, waray ko kapansin nga an amon kaurusa didi ha lamisa is nakakalupag, Ginoo, pastilan, pasayloa kami. Iba gud talaga it nagagawa hit tambok, baga may hinlugaring na la hin samsam. Galit-galit la anay kay para magkabubusog, panhigop naman hit sabaw, adi may nakakadara nan tul-an. Pero mga madi, waray ako hini dinhi mag-inura-ura pagpakabusog, kay syahan pa la ini nga balay nga amon ginsak-an, maaram ako nga may-ada pa ini ikaduha, ikatulo, ngan so on and so forth. Charis! Pagkahuman an serbidora pag-serve, adi hiya, oho, sumapit na ha akon, nagkikinaon na ngayan. Adi gihapon an amon upod, o, may-ada kami upod nga anay, upod an iya tarsier. Salit nagpapasalamat po ako kan Kapitan Navarrete kay nabusog po kami ngatanan, ngan usa pa, waray po hiya magruha-duha pagkarawat ha amon, bisan karadamo namon. Damo nga salamat, Kap, han imo personal nga pag-atimar ha amon, damo pa unta nga grasya an umabot ha imo. Otro, maupay nga patron, and God bless to the whole family. Hala, hala, paggagawas na kita, kay baga damo pa it ira bisita nga maulpot, kita pa gud ada an syahan nga bisita. Mga madi, naghinay-hinay na ito dida an amon team pagkikagarawa. Siyempre, nagsarit kami kan kapitan, ngan an mga pamilya nga nakadasakob, nagpasalamat kami. Ngan ma-proceed na kami dida hit amon ikaduha nga balay nga target. Target! Kon napapansin niyo, mga madi, ito dida nga takna, baga maggising-gising na it amon team, kay siyempre, nasudlan naman an amon mga bitukahan, mga busog na. Salit baga magtawa-tawa na, diri na mga aringit, pareho kanina pagduduong pa la nga mga hingit. Pastilan, Ginoo, nagkikinalakat kami ha karsada, baga ako an naririma-dima, sige an ako rin han usa ko nga madi, baga ano, diri ba kita ini magbubublag, kay baga makarawod man ini it aton sasak-an, bangin baga marima-dima ha aton it aton kadamo. Bangin imbis nga pasak-on kita, baga pagpinanyam-iran kita hini. Katapos-tapusan, mga madi, waray la gihap kami magbublag, intak la gihap kami, kompleto na amon team, amo na ngani na kami kan Konsehal Leo Plumentera, mainit gihap diya kami ginkarawa, tapos ginkadto kami didto ha restricted nga area, didi kami ginkadi kami ha igbaw, o, di ba? Ginbulag kami han kadam-an, kay bangin kami manwarikwik. Balitaw, joke la. Siyempre, ginkadi kami niya han iya VIP room, di ba? Adi it ikaduha nga palapag, naka-VIP kami. Sana all! Ginbibiniling ko an amon iba nga kaurusa, haroy, pagkadi ko ha balkon niya, adi naman an amon serbidora, may katibol naman ini nga iba, kay baga diri man namon ini bunyog nga iya katibol, tigda la hiya nakabiling hin dawan. O, di ba, namatron ka la, tapos nahiagian mo na an imo dawan. Charis! May asawa po it hira nga duha, joke la po, ha. Content creator gihapon po ito nga iya ka-table. Pa-follow na la po hit iya account, Kaulbo Vlog. Amo po it iya account. Thank you. Kaka-touch talaga kan Konsehal Leo, kay hiya po talaga an personal nga nag-atiman ha amon. Tapos gintagan kami niya hito nga iya limited edition Mango Bango dessert. Why limited? Kasi po, the first 200 na visitor la po an makaka-avail hito po nga Mango Bango. So, ito po, last na daw po ito nga iya ginhatag ha amon. So, meaning, naka-200 na hira nga visitor dinhi. Kadamo an ira bisita na ngayan niya. Sumakob hini nga ira balay, o, di ba? Hagi, maupay na la kay naabot pa kami hini nga ira dessert nga hinatukan. No wonder nga number one talaga iton hiya. Siring pa didi ha amon, snatcher, an top notcher. Pinagsilbihan talaga kami niya ng bonggang-bongga. Bisan may-ada hiya didto mga surugoon para mag-serve, hiya po talaga an personal nga nag-serve ha amon. Salit, much appreciated po, idol. Sugad gihapon han iya kapadi sa kasingkasing, damo nga salamat han pagkarawat ha amon. Maupay nga patron and more blessings sa iyo nga pamilya. Agi, mga madi, nag-inamerkanahon na kami hito dida, waray na kami mangaon hin luto. An chiffon cake na la namon ginkaon, an gin-serve ha amon. Kay syempre, di ba, nabusog na kami kanina, unanhon pa man ito namon pagdasok. Malimbong man kasi it ginhawa, basta waray pa, ada na ngani, nagdidiri-diri na. Salit adi na la nga dessert an amon ginkaon. Tapos ito nga sura, syempre ginputos ito namon. Kay waray naman ito may makaon, kahadlok la ito nira nga makaon ka hit salin hit iba. For the bring home na yarn. At syempre, nag-unat-unat anay an mga person kay mga busog na. At hanggang dito lang po ang Pamatron Serye. Thank you!